borok tamo khaine igo department ni yakti fan o jaga no segrnai ka agi khe tamo phuifrai de tong o forest department ro jotona hambaya pharo taiwaise tinini ektal video o ang tini yogya oi teisa live o ma phaikano roi kok thaise thaini sanai hene tangai himba tabu chini SDPO Sarprasun Kanti Tripura bo katal blogger bo babaisa to job khaitongo subdivision police officer hingka police officer getai tabu bo kisisa jorani bisingo amsakhe subscriber rok bini kabang kha tei kaham no samung tangai tongo society bo kaham message rei tongo kabang mano hingke naidi o tokha kosom rok ni tomung no naidi omo haike blog khaimani nugui paper o sapai rikha bini photo soho tamo ni sika babaisa chakri khainai tai jora mani free time o botai bo kamai khayo norok no ang tabuk phunung na o je newspaper o tamo ni saika norok nai nai genorok nugui mankhana tamo samungba borongni tamo kam buija safano blog fano khaiteng awokan bini duty ঠিক khai angke pai nala duty to fakiriya na bolo sar ha ega naidi borongni tomung chamung naidi chini borok je phasingti fano samani chukman nukhe borok tai tongui manya chini borok samani nugui si maya borok jesaka fano borok paper fano newspaper fano renai ha angke je কোনো kaisa lama tei fano kasunani borok chaitoknai omosi borokni tomung tamo tamo samungba borokni tai o newspaper rokni tai samung koida o ha saka o chini o Tripura haste kubangma jaga no samung hamya angoi tamung samung sitra angoi tongo drugs karbari angoi tongo nesa karbari opterokno thangai romoi phunuk dita boro omorokno samung khaya kaise boi blog khaimani roksi borokni phunuk jangnai phu omo ar nukha ke belai kheno joliu haisi haram jada ro borong tai kuno samung kori boi blog khainai khaiga tamung khaba bo duty ঠিক ke khai অবসর টাইম o sibo blog khayo আর bo অসার ni je blogging o chung nukha একদম কোনো নেগেটিভ সাইড করে পজিটিভ মাংসে হামিয়া রংনো রমই ফুনুগো kaham ang dihini funugo nesha karbari rokno apti rok kabangma mani example ripaiya gebora omno prasungsa sikhanya namo je he omok sar prasan kanti Tripura sar bini job khaimani logi blog bu khayo ang tai bini blog ta mono funu imo hainasa karbari rokno romoi funugo haisei I omo rokno si borok taisa ma appreciate ki sanan nangmani fiya ba borok tamo khaisa mane thumbnail down ki sa akol koiro bono kari utai kaisa ang sanai tabuk balai khano social media o tungfaja chini montang beli agi jaga haine kalaijak ke je jachai nai ne mani o jaga gana gini kabang mani chini boro pataro bu manjak ke amoni bisingon kaisa jaga demarcation khaine aro kaisa mo khalaika park khalaika ke park naithoke khaike borok thango phayo motamoti popular rangkha kaham no popular rangkha nga ke tabuk tamo khaike government forest department abno hastক্ষেপ khaine naito o jaga no mokolo kalaika ta borok mani tabuk chini borok oro kaisa tourism place khlaika borok thango phayo oro kisa misa income ngui dong ke borok mokolo kalaika nge chini borok samani chukmani nugu kha nke oro bo thangi tamo khaike borok interfere khai dong kha oro borok tamo khaine igo department ni yakti fan o jaga no segrnai ka agi khe tamo phuifrai de tong o forest department ro tabuk buyamno kaham ke sajugu naitho to ke tourism place khainai asuk saman chukman jora ke borok tabuk mogol klayo obno tabuk segani o montang bel no segani borok chai dogui dong laibu kha norok nugui no mankhana bayab rok nai nai di kaham ke wan sugui nai di
tabuk borok mani borok ni mentality bomo hai toka kosom rok ni mentality bomo hai je refugee government ni ta chini borok chamani chungman nukhe borok jesa khe phano kasunai abonoro wansodi ike bini yagulo tabuk sipai para o nukha chini khoroksa bukhuk jungni jaga oro tabuk jekhana mani 6 to 7 ekor 6-7 kani jaga জবরদখল খাই নক রক্ত ছাই টঙ্কা ডিপার্টমেন্ট नि एसडीएम इनफरमेशन रइबो बय तहसिल डिमार्केशन बागै थांमाने खलाइरिया बर आमसुक जायता के जबरदस्ती खे बर ओ जागानो दखल खाइ टंका गाके उ फुइफ्रनाय रक्ति प्रासा जे मिनिस्टार रोंनाय एडिसिनि बुफा हनाय र कतर मन्त्री मिनिस्टार एस्कर्टै थांनाय बर तामा अमरक मकल करैदा मकल नुगिया द बरनि अमो हायरक जागा ओ चिनि जे जागा रक सेकजागै दं माने ओ हानि बोसारंनि जागा रक सेकजागै दं नुया दा तामा शुधु पलिटिक्स नि खाबु लायखान अ पुंनाय बुझिनानो ताइ 20-30 বছর यागोला बुझि पायानो हा नि खरां पेनान्दा बोस्लाय रासुरि बाय जागानो अबनो जरा तंसनि चिरिक बायदि सिजा बायदि हाइसिक